Abdul Ghani Nablusi dalam kitabnya Hakikatul Islam, dia kata masalah dakwah ni masalah pendakwah sebenarnya, bukan masalah orang yang dakwah. Kalau pendakwah itu ilmunya di lidah, masuk telinga kanan keluar telinga kiri, kata bahasa Melayu, betul tak? Kalau ilmu pendakwah itu di lidah ada, dalam hati ada, insya Allah berkesan dakwahnya dalam hati. Kalau ilmunya itu ada lidah, ada di hati, ada dalam sir, ada dalam roh, insya Allah dakwah inilah dakwah bil hikmati wa mau'izatil hasanah hingga akhirnya. Itu kata beliau, bukan kata saya. Tuduhan bahawa tarekat ini tasawuf menyebabkan kemunduran, ini tak betul. Banyak faktor, faktor penjajahan, faktor penjajahan, faktor kejahilan, ini semua sebab-sebab utama, bukan sebab tarekat, tuan-tuan. Cuba kita tengok orang Tartar melanggar kota Baghdad, semua warisan Islam dimusnah. Tiba-tiba mereka yang menyerang ni dari jenderal kepada private semua masuk Islam ramai-ramai. Siapa berusaha? Ini adalah orang sufi, tuan-tuan. Ini adalah orang sufi. Kita ingat Tenggara Asia ni didatangi oleh ulama fiqh berkali-kali nak Islamkan raja-raja, tak berjaya. Akhirnya yang mengislamkan raja-raja siapa? Orang sufi. Saya nak sebut seorang Syekh Yusuf Mangkasar. Dia adalah ikut tarekat Naqsabandiyah, daripada Mangkasar. Bila dia balik daripada Mekah, dia berjuang di belakang Sultan di satu daerah di tanah Jawa. Akhirnya beliau ditangkap oleh Belanda, dibuang ke Sri Lanka. Bila di Sri Lanka sana dia berdakwah lagi dengan tasawufnya. Ramai orang Indonesia datang sana. Belanda tahu, ditangkap, dibuang Afrika Selatan, meninggal di sana. Meninggal di sana pada tahun 1669 tak salah, 96. Tarikh kewafatannya yang ke-300 disambut besar-besaran di Afrika Selatan. Wakil Malaysia masa itu ialah Timbalan Perdana Menteri, tak salah saya, Datuk Najib. Padahal kuburnya, mayatnya itu sudah dipindahkan ke Makassar. Di sana bekas kuburnya saja. Beliaulah orang yang pertama sebagai pendakwah di Afrika Selatan. Bacalah tesis seorang pensyarah di UKM, nama Samsul orang Bugis juga dia. Tajuk tesisnya itu Syekh Yusuf Mangkasar. Bacalah. Saya tahu ni, tuan-tuan, sebab saya menjadi pemeriksa luar tesis ini. Dan memang sebelum itu pun saya banyak membaca tentang Yusuf Mangkasar. Jadi kalau dikatakan sebab tasawuf dan tarekat ini orang-orang Melayu jadi mundur, ini tak betul. Ini tak betul. Ini satu fakta yang memang tak betul. Bagi saya, semakin kita maju, semakin kita perlu kepada tasawuf. Sekarang kita baca di mana-mana, ustaz-ustaz pun rasuah. Betul tak? Pasal apa itu? Karena tak ada tasawuf. Karena tak ada tasawuf. Semakin maju kita perlu tasawuf. Bila Tun Mahathir mengutarakan wawasan 2020, orang pun mulai sibuk. Ini macam mana tasawuf ini? Diadakan seminar di UKM, kebetulan saya hadir, membincangkan macam mana peranan tasawuf. Semuanya setuju bahawa tasawuf ini adalah satu faktor yang diperlukan dalam wawasan 2020. Kita tak boleh hanya maju begitu saja tanpa kerohanian. Itu adalah di antara kesimpulannya saya hadir, tuan-tuan. Memanglah setengah orang rasa tasawuf ini mengganggu. Tidak, tuan-tuan.
Bangunnya Islam itu dengan apa? Bangunnya Islam dibawa oleh Nabi itu di Mekah selama 12 tahun lebih. Nabi Muhammad menegakkan akidah. Sembahyang itu disyariatkan kira-kira 1 tahun sebelum hijrah. 12 tahun. Apa yang diamalkan, apa yang diajarkan oleh Nabi? Pengukuhan akidah. Pengukuhan akidah zaman kita ini hanya menerusi ilmu tasawuf dan tarekat. Tak betul tuan-tuan. Itu tak betul. Tak betul sama sekali. Kita tengoklah gerakan tasawuf. Saya pergi juga ke UK. Ya. Saya jumpa beberapa orang Inggris yang masuk Islam. Dia kata, Ustaz, saya masuk Islam ni asalnya belajar zikir aja. Baca tarekat Qadiriyah dengan Syekh Abdul Qadir. Zikir saja, tak belajar semayang. Orang Islam pun sibuk. Engkau masuk Islam ke apa ni? Engkau zikir tak semayang? Dah beberapa tahun dia zikir. Baru dia sedar, dia belajar semayang. Islamnya dia, tuan-tuan, kita malu, tuan-tuan. Orang macam ini, kita malu, kita tak terbuat macam dia buat. Walaupun asalnya zikir saja, rupanya dengan zikir itu, dia baru kenal Allah, dah kenal Allah, baru dia belajar semayang, puasa. Dia sebut pada saya, sekarang ini kalau ada orang Inggris menghadapi masalah, jumpa saya, memang dia masuk Islam. Kita boleh buat itu, tuan-tuan. Kalau kita tinggalkan tasawuf tarekat macam mana? Sebab itu dalam banyak seminar saya bertemu dengan ulama Timur Tengah. Saya minta pandangan dia. Macam mana membangunnya semula Islam. Dia kata, menerusi orang sufi. Itulah sejarah awal, itulah akhir. Bila-bila, kalau tanpa orang sufi memang tidak akan berlaku. Cuba kita dengar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dari surah An-Nahl ayat 125 atau 52. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati ahsan. Macam mana kita nak dakwah dengan hikmah ilahiyah, dengan mau'izah hasanah, dengan wajadilhum billati ahsan. Ini macam mana? Tanpa tasawuf, tanpa orang sufi tak boleh, tuan-tuan. Dakwah bil hikmatil ilahiyah ni hanya orang sufi saja yang boleh melakukannya. Tanpa tasawuf tak boleh, tuan-tuan. Sebab itulah Syekh Abdul Ghani Nablusi dalam kitabnya Hakikatul Islam, dia kata masalah dakwah ni, masalah pendakwah sebenarnya bukan masalah orang yang dakwah. Kalau pendakwah itu ilmunya di lidah, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, kata bahasa Melayu. Betul tak? Kalau ilmu pendakwah itu di lidah ada, dalam hati ada, insya Allah berkesan dakwahnya dalam hati. Kalau ilmunya itu ada di lidah, ada di hati, ada dalam sir, ada dalam roh, insya Allah dakwah inilah dakwah bil hikmati wa mau'izatil hasanah hingga akhirnya. Itu kata beliau, bukan kata saya.